Soo, wie kjrieen bloos twee Wäaj en Gott sien Himmel. Eena jeit no de lichte Kaunt un eena jeit no de darkje Kaunt. Doa sent bloos twee Wäaj. Un wie Mennoniten proowen doa noch een Wajch nenn to nämen. Daut woat dan jedocht. Wie proowen noch een Wajch to nämen, un daut es, daut es nich too goot un daut es nich too schlajcht. Un vondoag woa wie ons een Bilt bekjikjen, un wie daut uk kloa es, un Schreftstäden beteekjnen, waut daut es tweschen Gott un de Menschen, un waut daut brukt, om trigj no am to komen. Ekj weet, jieda eena waut es wajchjegonen, waut doa haft sikj bekjieet, un dee es äwa dise Wajch jekomen. Hia seenen wie eemol een Bilt. Eent Sied seenen wie een Maun, aundre Sied seenen wie Gott. Daut es nich daut ekj Gott hia haud aufjemolt, wäajen kjeenmol haft hee Gott jeseenen. Oba wie seenen hia een schwoatet un een wittet, un dit meent nich een bät mea. Dit meent, Gott es Licht, un wie Menschen von Natua, von aus wie jebuaren sent, aus en Sind, dan sent wie schwoat, daut meent eemol Finsternis. Un daut es waut hia soo beteekjent woat. Oba daut es nich een Unjascheet, aus ekj een witta Mensch sie, een schwoata, ekj sie dan noch krakjt soo schuldich un witt aus een see es. Dan kaun ekj nich opp eemol sajen, ekj hab mie tweschen een Wajch jemoakt, un opp disen Wajch well ekj komen. Dise Auntwuat, waut hia mie jesajcht woat, veleicht es een bät krank, waut ekj soo sajen, daut ekj sie nich een gooda Mensch, ekj sie nich een schlajchta, wie wellen daut eemol beteekjnen to dän, wie sent aula schlajcht. Reema 10, Varsch 4 sajcht, doa es nich een gooda, doa es nich een gooda Mensch en dise Welt. Ekj kaun nich eemol sajen, ekj sie von Krankheit, ekj sie bäta aus dee sent. Ekj kaun niemols soo doonen, wiels ekj dan sie irjentwoo nich. Un hia sajcht daut eemol, doa es nich een gooda Mensch. Daut wiest eemol krakjt ut, daut wie sent jetrant von Gott. Hia sajcht daut, Reema 5:12, wan wie disen Varsch läsen, dan sajcht, een Mensch brocht de Sind en de Welt nenn. Un daut muak eene Trennunk. Un wan wie dise Welt bekjikjen, dan wiest daut een Mensch von de Welt. Daut haft met to doonen met Sind. Aules waut Sind es, daut wiest aun de Diestanis. Un aules waut ons von Gott wajchleit, daut wiest aun, daut es eene Finsternis, Finsternis, daut es diesta, daut haft kjeenmol waut doa to doonen. Un hia sajcht de Varsch, sajcht et, soo aus de Sind derch een Mensch en de Welt kjeem, soo es uk derch eene Persoon de Radunk jekomen. En dise Radunk well wie maunchmol to Sied saten, un wie wellen selfst ons Wajch soo, soo aus ekj daut waut oppjewossen. Wie haben hia een Varsch, 1. Korinta, ekj well twee Varsch läsen. Ekj well veleicht noch Huachdietsch läsen, oba ekj well Schreftstäden uk soo sajen, daut wie de Enjelsch läsen, de Plautdietsch, daut jie metkomen. Hia sajcht 1. Korinta 15, 21, 22, hia sajcht et: Dan wan de Doot derch eenen Menschen kjeem, soo kjeem uk de Auferstehung der Toten derch eenen Menschen. De 22. Varsch sajcht: Dan jlikj wie en Adam aule storwen, soo woaren uk en Christus aule lebendig jemoakt woaren. Hia soo sajcht et eefach soo, daut krakjt soo aus derch Adam eemol de Doot kjeem, de Doot meent dis Mensch, waut wie seenen, en Doot, daut meent Doot. Een Mensch, waut nich de Woarheit jehieet haft, dee es aundasch aus Diesta. Dee es werkjlich doot, wie wudden sajen, jlikj aus de Doot. Un hia sajcht et, derch Christus es daut, es de läwendich jeworden. Un wie wellen vondoag ons een poa Dinja bekjikjen, waut en ons Menschenläwen ons verennt. Wan wie sajen, nich de Doot un nich de Schlajcht. Hia hab wie eemol daut Bilt, wua wie seenen, eent Sied sajcht daut Gott, un eent Sied sajcht de Mensch. De Mensch, dee sieekjt sikj een Wajch en de Welt, wua hee siene ieejne Jerajchtichkjeit oppbut. Wie kjennen daut von unjen de Hark, wua wie hia kjikjen. Un daut sajcht, opp Huachdietsch wudd et sennen, Moral. Wie woaren nich soo wiet, daut wudd nich krakjt Moral, oba daut es Dinja, waut wie nich unjascheeden, waut schlajcht un orrajcht es. Maunchmol läw wie met daut beides toop. Wie läwen met soo, aus wie daut nich unjascheeden kjennen, waut es nu goot un waut schlajcht. Oba dan proow ekj mie Jerajchtichkjeit buen un soo. Soo es daut Dinj, nich? dan hab wie, en dit Wuat Kalkulator, daut nich soo wichtich es, un dan hab wie daut näakjste von Jelt. Wie sent hia doch aula, wie haben aula Jelt, oba wie sent aula bedürftig von Jelt. Un nu hab ekj een Wuat Money. Un Jelt, daut es werkjlich soo onwichtich, ekj hab hia en Jemeenschoft von Menschen, waut Jelt haben, dee woaren hia soo fein jesat, un de aundre Menschen, dee woaren daut nich, dee von ons daut nich, ekj saj nich, daut dee nich soo es, oba daut es nich soo. Un een Mensch, waut nich Jelt haft, dee woat sea leicht onjekjikjt, un dee woat soo onjekjikjt, dee brukt daut, un daut es nich nutzen. Un dee, waut väl Jelt haft, dee kaun jieda Oat un Rut kjrieen, dee nich onjekjikjt. Es daut nich soo? Dee woat, un wan dis Mensch, wan dee woat berechten, veleicht es daut väl Jelt nich, oba dan woat daut. Dan daut wie soon Mensch, dee ons no de Städ jäwen, daut hee sajcht, no aule Dinja, bloos wäajen sien Jelt. Un hia soo sajcht daut en Psalm, ekj weet nich, wua, Psalm 80, doa kjikjt hee de Menschen. Un dan sajcht hee, de Mensch kjricht, un see sajcht, waut hee sajcht. Waut hee sajcht, woo Gott de Menschen leeft, un woo Gott, daut man sikj emma, woo scheen de Menschen läwen, onen Gott. Dan sajcht hee, un daut hee leeft, un leeft, un daut hee kjent, see moaken sikj Aunstrengungen, om Gott to läwen. Un dan sajcht hee, dan sajcht hee, oba, sajcht hee, en Psalm 73, von 2 un 3, wan wie daut läsen. Un dan sajcht hee, daut hee es meist krakjt, waut hee Gott haft jesajcht. Hab ons daut mol jesajcht, wan wie Menschen, wan wie Gott wissen, ekj hab daut, dit woat, dit woat, dit woat, dit woat, un mea schon. Aules kloa, daut ekj noch, daut ekj en Arm. Un dan sajcht hee, wan een Mensch sikj kjennen kjikjen un de Bibel, oba daut woat een Mensch, dee kjennen Gott sennen, nich, un Gott nich to säajnen, nich? Dan jeit daut soo, daut wie soo, Mensch krakjt, saj Gott waut, un saj waut hee haft, hee schult un hee haft waut hee nich. Un ekj wensch, wie kjennen eemol daut moakjen, un daut dis Stekj es noch krakjt aus emma. Dis Stekj, wan wie dän seenen kjennen, dis Fia, dee jeft dan nich daut. Daut Money, daut woat nich daut fälen. Un manchmol wia daut emma soo, een Mensch waut Jelt haud, dee kunn aule Onjerajchtichkjeit doonen. Dee kunn een Accident haben, dan een Joa nich mea, wan hee nich bie de Kjriezen wia, de aundre Mensch, dee haud kjeen Jelt, dee haud aule Welt vekauft, hee wia een gooda Mensch, dee kunn nich mea. Dit es waut wie doonen. En dise Welt, en daut ons benach, daut Jelt es nich de Jerajchtichkjeit. Daut Jelt fält nich em Himmel. Daut es väl mea, de Bibel sajcht, daut Jelt es een schlajchta Wortel. Wan daut de Wortel es, un daut een schlajchta es, dan es daut soont, waut ons vefieren woat, nich? Un wie wellen doa oppaussen, wie brucken Jelt en dise Welt, un, oba wie motten oppaussen, daut wie daut Jelt nich leef haben, oba daut wie uk motten denkjen, daut Jelt es nich mea Rauw. Daut nich von Gott ons jesäajent haft met Jelt, nor wie haben to denkjen, ekj sie nich onbedinjt bäta aus de Näakjste, un doaderch haft Gott mie daut Jelt jejäft. Daut es uk nich soo. Wie finjen een Biespel von Aposteljeschicht Kapitel 5, von 1 bat 12, wie woaren nich aules väaläsen. Doa finjen wie een Biespel von Pauline. Doa wia Pauline, see docht uk, see musten äa Stekj fa soon bät lenja moaken. Äa veleicht mol soo een Haunt waut doa noch wia, nich? Doa wia een Pauline, sajcht hia, dee sajcht, daut wia een Betrug, waut see deeden. Un daut wia Ananias un Safira, sajcht daut opp Dietsch. Un see wieren ontru. See wieren sikj eenich, see wieren woll veleicht enne Jemeent, kjenn wie sajen, eene Grupp Menschen. Un see wullen han, Jlikj soo aunjekjikjt, see wieren sea goode Lied. Un dan wieren see sikj eenich, see wudden bie Launt vekjeepen. Dan wudden see daut Jelt no de Kjoakj brinjen, veleicht hia soo väa. Dan wudden aule aundre Menschen daut seenen. Dit sent dee goode Menschen. Kjikj mol. Dee brinjen veleicht 20, 30.000 Dolla. Un dee jäwen daut to de Kjoakj. Soo väl hab ekj veleicht niemols en mien Läwen jehaut. Un dee jäwen daut bloos to de Kjoakj. Un hia seenen wie daut, daut Gott deed hia soo sea strofen. Un daut haud met Jelt to doonen. Un daut haud met Ontru to doonen. Un see wullen onbedinjt bäta sennen aus de Näakjste. Soo feeld ekj daut. See wieren jedocht von dee, waut hauden äa Launt vekoft, un ekj un du wellen vondoag dän Dach nich een bät Launt vekjeepen, un daut no de Kjoakj jäwen, nä? Wie wellen dan hia sennen, bät Tiet haben to schaufen, oba Launt vekjeepen, daut well wie nich. Oba see deeden. Un wie seenen hia soone Ontru, un wie seenen, daut äa Grunt un äare Hauptsach, daut wia Jelt. See dochten soo, wan see daut Jelt wudden no de Kjoakj jäwen, de Menschen wudden an bäta bejreessen aus aundre. Daut hab wie mol jefeelt, nich? Wan wie wudden no de Kjoakj komen, irjentwäa well ons nich bejreessen, nä? Feelt sikj een kjlien bät soo aufjewäsen, oba daut es een Dinkj, nä? Oba see feelden soo, aulemol wudden aunkomen, an veleicht een Hug jäwen, dit es Ananias, dit es Safira, dit sent de scheene Menschen. Komt hia no väaren, wie wellen noch een poa Bilda moaken un de Post aunsaten. Dit sent de scheene Menschen. Ekj hab jeseenen, waut Gott deed. Gott sajcht, jie haben Menschen, jie haben Gott jeloagen. Un hia woa wie eemol kjikjen, krakjt om daut Jelt. Wan wie Jelt haben, wie haben eene groote Veauntwuatunk, met daut Jelt rajcht omtogonen. Ekj hab krakjt soone groote Veauntwuatunk, wan ekj 10 Dolla enne Post, wan ekj 3 hab. Daut mott ekj rajcht aunwenjen. Ekj hab nich to doonen met daut, waut ekj well. Un wan ekj mie daut wudd wellen met wiesen, doano, dan sie ekj oajch. Un hia seenen wie disen Bedruch von dise Menschen. Un ekj wensch, daut Wuat, daut rät to ons, daut wie eefach kunnen sajen, ekj well nich. Ekj well daut, waut Gott ons jejäft haft, doa well ekj tru met omgonen. Ekj well eefach dän Harn deenen. Un daut näakjste es uk, wan ekj doaropp buen doo, un soo denkjen doo, daut Jelt woat mie opp jane uk utdrieewen. Doa wia een Maun, am woat daut Evangelium metjedeelt. Un dise Persoon sajcht to am, du woascht die motten bekjieren, om em Himmel nenn. Wan nich, du woascht nich sennen. Un sajcht, ekj woa sennen. Un hee wia soon Maun, soo aus ekj vestonen hab, hee wia een Maun, waut emma aulawäajen kunn met Jelt bekjeepen. Hee jinkj om de Rejierunk no un hee bekoft sikj Dinja, waut sea scharunz wieren. Un hee haud daut aun sikj, daut disen Wajch woa ekj em Himmel nenkomen. Hee docht, hee wudd met sien Jelt toom von de eene Kaunt bat aun de aundre Kaunt komen un hee wudd onen Jesus doa nenkomen, onen daut hee wudd fa am läwen. Okay, wie woaren dän näakjsten Punkt doa bekjikjen. Un hia hab wie een Wuat, waut doa sajcht Relijionen. Relijionen, ooda plautdietschet Wuat hab ekj mol jehieet, religiöses. Un dit es een Dinkj, wua wie uk sea väl Menschen vondoag dän Dach opp buen doonen. Un daut haft met sea väl Dinja to doonen. Un daut haft väl Kjoakjen aul kaputt jemoakt, wan wie religiös sent. Wie sent soo sea opp een Klotz noppjesat un wie haben soo sea kloa, waut hia, wie wellen mol een Biespel nämen, wan wie een nata Form haben, un wie wellen doa waut nenstoppen un daut es to groot, dan bruck wie veleicht een Homa, un dan daut, waut doa äwastekjt, daut wie eene Akjt toom daut aufhacken. Un daut es, waut väl mol vondoag dän Dach en onse Kjoakjen jebrukt woat. Ekj well dise Persoon soo moaken aus ekj denkjen doo. Un dee mott. Un daut, waut doa nich nenn kaun, daut hack ekj auf. Ekj kaun daut soo dit vestonen, dit Poat hia sajcht, jiede Relijoon haft siene ieejne Jeschicht. Dee haft siene ieejne Jeschichten, haben dee. Daut sajcht, eenje haben eene sea wichtje Oat aun Kjleeda. Ekj doo nich Kjleeda veachten. Ekj sie gaunz opp, wie haben Ordnunk to moaken. Oba wie haben soon Ziel, wan ekj nich dit Soton hab, dan sie ekj nich Prädja. Dan sie ekj nich een Christ, wan ekj dit nich aun hab. Ekj hab vestonen, daut es eene Form, wua ekj eefach doa bowen buen doo. Un ekj saj, dit mott ekj. Wan ekj nich dit Soton hab un ekj bäd to Gott, dan woat Gott mie nich hieren. Un dan doo ekj opp dit, dit es eefach mien Jesaz, wudd wie sajen. Ooda wie wudden een bät soo dit sajen, daut ekj hab mea Wäacht aun dit, aus ekj aun Gott hab. Un dan hab wie daut näakjste, wua wie kjennen een Biespel von nämen, un daut es von Äten. Ah, dit es Äten, du best een Kjint Gottes un du atst dit, no, dit es ons nich erlaubt. Wie läsen daut en Reema 14. Un mie es daut sea, sea wieetvoll, waut doa es. Dise Kapitel bruck ekj maunchmol to Menschen, waut soo sea räden doonen äwa, ah, dee schauft aun Sind. Ah, okay. Soon Mensch best du dan noch, soo woat dan jesajcht. Reema Kapitel 14, daut es mie sea wieetvoll. Ekj well kjeen sajen, hey, von dee ons Aundacht voll äwa schaufen. Daut es nich, waut ekj meen. Oba hia woa wie kjikjen, Relijoon, ooda dit Wuat hia, un daut wie Dinja soo huach häwen, un wie doonen de Menschen met daut een Jewicht jäwen, un wie moaken dee doa een Stekj. Wie wudden sajen, dis Mensch, waut daut haft, waut opp daut buen deit, dan doo wie dän meist krakjt aus rechten. Un rechten sell wie nich, oba mäten doo wie dän dan. Hab wie veleicht soogoa something toom dän mäten. Ah, kjikj mol, soo dit es dise Persoon, daut kjikj mol soo prass von dee, dan es dee noch von onse Kjoakj. Met soo daut. Näakjstet Mol hab wie veleicht, wudd wie sajen, ah, dee Kjinja äare Kjleeda, daut pausst nich en onse Kjoakj nenn. Daut pausst doa nich nenn. Dan hab wie soone, wie wudden sajen, soone Formen, soone Doosen, wua bloos soont un soont nenn kaun. Een Biespel, waut ekj junt kaun jäwen, wie hauden mol en Mexiko een Prädja, waut doa mank onse Deenerschoft wia. Un dan een Dach, dan, daut dreid aul sea schwoa en de Kjoakj. Dan een Dach, dan kjeem hee opp un dan säd hee, wie wellen de Moot moaken, daut aule Frues sellen Hoppedakjen äwareen haben. Dee saul uk nich spatz sennen, dee saul runt sennen. Ekj hab vestonen, ekj saj nu nich, wäa een Runt haft, daut es irjent waut met oajch, daut es bloos een Biespel. Dit es eene relijonische Sach. Wan ekj well dän Moot moaken un sajen, dit Duak woascht du brucken, soo aus daut doa unjen runt es, ooda spatz es, ooda woo groot et es, ooda waut, dan sie ekj opp dit jeformt. Dan doo ekj opp dit formen. Un dan doo ekj soo schwind aus ekj wudd eene Persoon bie de Walmart seenen, ooda wua emma ekj dee trafen doo, dan kjikj ekj dee eemol soo aun, dan hab ekj en mienen Kopp, hab ekj daut kloa, ah, dit es soon Mensch, dit es soona, dee jehieet nich to Gott. Ekj hab vestonen, daut es een Wajch, wan ekj relijoonisch jeformt sie. Un daut es sea jefäadlich. Oba väle Menschen jleewen, see woaren derch daut en dän Himmel komen. See haben et soo to hoolen, dise un dise Sort Kjleeda mott ekj haben no de Kjoakj, un dan woa ekj jerat woaren. Dise un dise Wajch well ekj mie vehoolen mank Menschen, daut nant sikj eefach uk relijees. Dan hab wie uk mank daut Äten. Wie sajen, ha, dee at soont un daut kjenn wie nich erlauben. Wan wie hia soo kjikjen dan, ekj wull dise Schreftstäd mol äwakjikjen, Reema Kapitel 14 von 1 bat 6. Ekj wull hia eemol Huachdietsch läsen. Veleicht kjenn jie de Bibel oppschlonen, wäa dan aundasch läsen woat. Un hia sajcht et, den Schwachen im Glauben nehmet auf, aber nicht, um über Meinungen zu streiten. Hia fangt et eemol soo aun, dan sajcht et, dän Schwaken em Gloowen, daut dän oppnämen, oba nich daut ekj well met dän strieden. Striedarie es een Dinkj, waut välmols doamet aunkjemt, wan ekj well dise Persoon endren. Wie wudden sajen, ah, dee haft vondoag een wittet Kjleet aun, dee saul oba een schwoatet haben. Jo, daut krakjt aundasch. Un dan wudd ekj veleicht sajen, komm bie hia soo aun. Un dee es veleicht schwak em Gloowen, un dan wudd ekj met dän strieden. Dan wudd ekj sajen, hey, weetst waut? Bie onse Kjoakj es et nich erlaubt, daut du best. Daut es nich erlaubt. Dan wudd wie sajen, dan wies mie daut hia soo en dit Buak bennen, daut et nich erlaubt es, aus ekj sie. Waut je veleicht väl buten goa nich aun es, daut väl veleicht bennen. Un wan ekj soon Ziel hab, von dise Persoon dee Wajch to kontrollieren, dan stemt daut en mien Hoat nich. Wan dan hab ekj mea Wicht opp Relijoon aus opp Gott. Un Gott es dee, waut ons jemoakt haft. Un dan wudd ekj veleicht aul soo beteekjnen met dise Relijoon, ekj sie een witta Mensch jeworden, ekj sie uk aul toom Licht jekomen un veleicht sie ekj gaunz diesta, soo aus wie doa bowen seenen kjennen. Een gaunz schwoata Mensch. Un dan well ekj hia dän tweeden Varsch läsen, hia sajcht et, sajcht, einer glaubt, er dürfe alles essen, wer aber schwach ist, der isst Gemüse. Hia sajcht et bloos, eena jleeft, hee kaun aules äten, wäa schwak es, saul Salot äten, ooda Jreens, wudd wie sajen, wua emma daut Wuat doabie pausst. Un dan sajcht et Varsch 3, wer isst, der verachte den nicht, der nicht isst. Und wer nicht isst, der richte den nicht, der da isst, denn Gott hat ihn angenommen. Kjenn wie vestonen? Eemol wudd wie sajen, dee at Camarones ooda Shrimp. Dan wudd wie sajen, soon atst du. Dan doo wie dän Mensch krakjt met dise vedauen. Un dan, wan wie dise wieda Varschen läsen, dan fangt daut von aun, von de Heljedoag. Hab wie nich aul välmols Menschen jesajcht, du motst dree Heljedoag haben, nich twee un nich een? Ekj jleew jo, nich? Dan sent wie relijees. Wie buen opp dit, wie mäten daut un sajen, du motst dree Heljedach han en Oostren, dree om Wienachten un dree om Pinjsten. Ekj kaun daut nich soo finjen. Ekj hab niemols soo jefungen en de Bibel, daut daut soo es. Daut es scheen, daut wie de Heljedoag kjennen han. Ekj jleew gaunz, daut wie sellen Pinjsten han. Gaunz, wie sellen Oostren han. Gaunz opp daut. Oba ekj finj daut noch nich, daut wie noch dän Monat han opp dän Dinsdach. Ekj hab noch nich soo jefungen. Oba dan sett ekj veleicht bie mien Fensta un kjikj rut, de Noba foat de Plon, hee es veleicht gaunz bejeistat. Dank Gott veleicht fa daut hee kunn no de Staut foaren. Un ekj sie hia bennen un kjikj rut un saj, ha, ha, soo es et wada. Dietscha Mensch, jleeft aus een Christ. Jo, un dan fang ekj dän aun, dan sie ekj soo relijees, daut ekj eefach, wan ekj dän wudd seenen, ekj sie gaunz prumsch, ekj kunn dän nich mea bejreessen. Ekj oaja mie äwa dän, kjikj mol, von dän veschlonen. Woo lat et dan? Een bät deepa, nä? Dan sent wie opp dise eene Form. Un wie jleewen, dise Form, dee woat ons bat aun dise Kaunt rieekjen. Un daut woat nich. Daut kjemt nich bat doa. Wie woaren nich doa aunkomen. Krakjt endoont, woo sea jesazlich ekj sie, krakjt endoont, woo sea ekj mie daut proow trajcht to paussen, even ekj kaun miene ieejne Bibel moaken loten un sajen soo un soo, wie weeten, daut jeft hia jewesse Sort Menschen, han äare ieejne Bibel jemoakt, un dit motst du foljen. Weetst du waut, wie woaren doa nich aunkomen. Daut es aula to kort. Dan woa wie daut näakjste Poat bekjikjen, un daut es Woakjen. Onse Woakjen. Ekj jleew, daut Hebräa, waut doa sajcht, daut Gloowen onen Woakjen es doot. Soo, Woakjen sent wichtich, oba wie buen maunchmol opp de Woakjen. Un ekj hab hia some von dee doa jeschräwen. Efeesa 2 Varsch 9, hia sajcht et, Efeesa 2 Varsch 9, doa sajcht et, nich derch de Woakjen, daut sikj nich woat wäa riemen, daut nich wäa woat puchen un sajen, kjikj mol, ekj hab dit jedonen, ekj hab dit jedonen, ekj hab jant jedonen, nu sie ekj bat em Himmel jekomen. Ekj sie jerat, wiels ekj sie soon scheena Mensch. Hab wie dän Varsch aul mol jeläst? Efeesa 2 Varsch 9, doa sajcht et, nich derch de Woakjen, daut sikj nich jemaunt woat riemen, woat aunfangen to puchen, woat sajen, kjikj mol, dit es waut wie enne Zeitung dan sajen von Seminole, nu woat aulemaun dän opp Facebook sajen, kjikj mol, dis Mensch, dee haft soo väl Goodet jedonen, dee es jerat derch daut. Meist krakjt soo sent wie eenjemol, nä? Dit hia derch Woakjen, ekj hab hia eent, ekj hab hia 10 Dinja, waut ekj hab oppjeschräwen, oba daut ieeschte, daut es, ekj hab soo väl goode Woakjen jedonen. Von goode Woakjen, doa sent et needich, oba goode Woakjen raden mie nich. Eent woa wie mol, aus es dit nanen. Ekj sie enne Kolonie oppjewossen, daut es wua väle Menschen sikj opp riemen doonen. Ekj sie enne Kolonie oppjewossen, ekj sie nich bie de Staut, doa sent de Mexasch, de Weltmenschen, ekj sie hia soo. Doa doonen sea väl Menschen met puchen un sajen, kjikj mol, wie sent hia, wie haben nich met de Welt to doonen, un de Welt es stoakj en äa Hoat. Un see jleewen, wie han hia een Dinkj bäta aus jane Menschen. Daut tweede es, ekj sie noch emma no de Kjoakj jefoaren. Hab ekj hia soo daut näakjste Poat. Ekj puch mie met, ekj sie emma no de Kjoakj jefoaren. Kjoakj foaren es sea fein, daut es needich, ons fält daut, ons fält Jemeenschoft. Ekj hab emma mea to lieren. Ekj hab lang nich aules kunn ekj vestonen. Un mie fält daut needja aus jemols no de Kjoakj foaren. Mie fält needja mea von Gott. Un dan hab wie daut dredde, daut es, ekj hab aul soo väl kranke Menschen besocht. Hab wie veleicht een Blaut, schriew opp, ekj hab disen Maun besocht, dee wia krank, daut es fein. Dan hab wie dän näakjsten Maun, daut es uk fein. Dise Lied hab wie uk jebät, daut es fein. Oba ekj kom nich en dän Himmel. Dit es waut unja ons Menschen väl stäakjen deit. Un daut es needich, wie haben Kranke besieekjen, daut es sea needich. Daut es eefach een Säajen. Dan hab wie daut aundre, wua wie met onse goode Woakjen, ooda onse Woakjen ankjikjen doonen, daut es, ekj hab noch kjeenmol nich soont jedonen aus jana haft. Dan fang wie ons aun to mäten. Ah, daut es waut haft een Mensch, dee haft met Drinkjen to doonen. Oh, no, ekj sie kjeenmol supa jewast. Ekj doo bloos een kjlien bät. Oba jana deit een grootet Glas, ekj doo bloos een bät. Un dan saj wie, ekj sie scheena aus dee. Daut sent Woakjen, wua wie buen doonen. Un dan hab wie daut fefte, daut sajcht, ekj sie noch emma bie daut jebläwen, waut ekj jelieet hab. Finj wie daut, waut Paulus to Timotäus säd, daut sajcht hee, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un dan saj wie veleicht, ekj hab daut jedonen. Wua wudd wie nu sennen, wan wie bie daut jebläwen wieren, waut wie jelieet hauden? Dan hab wie daut sasde, daut sajcht, ekj sie jetauft worden. Eene Tauf es uk needich. Daut es wichtich. Oba daut es nich eene Radunk. Hab wie mol aun jedocht? Jemaunt kjeem no mie un hee sajcht, ekj fruach: "Wanea hast du die bekjieet?" Dan sajcht hee: "Dan woa ekj mie leeten taufen." Un daut kaun uk sennen, daut Menschen sikj bekjieren bie de Tauf. Un dan fruach ekj: "Waut saul dan aul dee aundre Menschen, waut ver de Tauf jestorwen sent, sent dee dan aule veloaren?" "Ach, ekj weet nich." Ekj hab hia waut, opp waut wie buen doonen, maunchmol opp onse Woakjen, wie denkjen soo: "Okay, ekj hab dit erreicht, ekj sie groot jenuach jeworden, ekj sie jetauft worden, oba sie ekj jerat? Sie nich jerat, wan ekj nich em Gloowen sie." Daut sent Woakjen. Un dan hab wie veleicht daut näakjste, daut sajcht, ekj hab noch kjeenmol nich wäm omjebrocht ooda jeprooft to morden. Veleicht hab wie noch kjeenmol soone Jedanken jehaut, daut wie eenen aundren proowen to morden, ooda hab wie ons selfst. Hab wie mol soone Jedanken jefieet? Ekj hab mol. Ekj hab mol met soont jespält. Jo, un wie sajen nu veleicht, ekj sie kjeenmol Merda jewast. Johanes, ekj jleew daut es 1. Johanes 4. Ekj hab de Schreft nich hia oppjeschräwen. Oba doa sajcht daut, 1. Johanes, doa sajcht daut, wan ekj däm Brooda, waut ekj seenen doo, nich leef hab, dan sie ekj een Dootschlona. Sent daut nich hoade Wieed? Dan saj ekj, wow, dit rät to mie. Tja, ekj kaun disen Noba kaun ekj nich bejreessen, dee haud de latste Heljedoag Plon. Ekj kaun to jan nich räden. Un dan hab ekj dee nich leef. Un dan sajcht de Bibel, dan sie ekj een Dootschlona. Dan jeit daut aul doot, nich? Dit es wada von Woakjen. De 10. es, ekj hab nich eene Ehe jebroaken. Wua wie ieescht aul een kjlien bät von räden deeden. Dan well ekj ons Mana froagen, aus wie noch kjeenmol haben dit äwaträden, waut de Bibel sajen deit, daut sajcht een Maun, wan dee no eene Fru kjikjen deit, un dee denkjt aun, met äa to sennen, sajcht hee, hee well de Ehe jebroaken. Sent wie dan nich aul schuldich? Ekj jleew, sent wie aule schuldich, nich? Dan sent wie nich veschoont jebläwen. Soo dan rieekjt dit Strakj uk wada nich ut. Soo onse Woakjen, dee sent bloos to kort. Waut dan nu? Soo daut es to seenen, daut rieekjt aule nich aun. Wan wie bat doa komen, daut wie daut seenen, aul dit haft mie nich jebut, ekj sie nich bat doa jekomen, ekj sie nich jerat, dan brakjt opp eemol aules dol. Un wan wie dan nich Help kjrieen, waut dan? Dan komen wie veleicht bat doa un sajen, ekj woa dan selfst met mie een Enj moaken, wiels ekj hab daut nich jemoakt. Daut Jelt haft mie nich toojerieekjt. Aule Jesazen, waut ekj haud, haben mie nich toojerieekjt. Wua ekj soo faust opp jebut hab, ekj sie bie daut jebläwen, waut ekj jelieet hab. Un dan noch to latst hab wie noch aul onse goode Dinja von kjlien aun oppjeschräwen veleicht un sajen, ekj sie nich een schlajchta Mensch, ekj bruck mie nich bekjieren. Un dan kjemt doa nich no Gott. Un waut brinjt? Ekj hab daut met soon Bilt, de Mensch krakjt rauf. Wiels dee haft, opp dise Dinja haft hee emma jebut un jesajcht, ekj well hecha komen. Un ekj sie onbedinjt uk bäta aus de Näakjsta. Dan hab wie hia soo daut Näakjste, wua disen Varsch, dee hab wie jlikj aule utwendich, waut doa sajcht, Johanes 3,16, daut Gott haft sienen Sän jejäft, om daut aul dee, waut aun am jleewen, woaren jerat woaren. Dan opp eemol, daut es onse Prädicht von Jesus Christus. Aul dee, daut väaje Bilt, waut wie doa hauden, aul daut es nu wajch. Onse Woakjen sent needich, oba de Woakjen rieekjen nich too toom em Himmel nenn. Aul daut rieekjt nich too. Un wan daut wajch es, un wie daut ieescht seenen, ekj sie aum Enj, dan opp eemol sie ekj veleicht reed toom Jesus sajen, nu well ekj die foljen. Un daut es waut daut hia sajcht, daut Johanes 3,16. De näakjste Varsch doa, de näakjste Kaunt doa. Daut sajcht doa, Johanes 1,12, wua wie dän mol läsen, daut sajcht: Aul dee, dee aun am jleewen, dän jeft hee daut Rajcht, een Kjint Gottes to sennen. Soo, wua sent dan nu aul dise aundre Dinja? Dee, waut aun am jleewen, dee jeft dän Rajcht, Gott sien Kjint to woaren. Wua es miene Jeschicht dan, wua ekj gaunz jebut hab? Dan kjemt een Mensch bat doa un sajcht soo: Aules, waut ekj emma jejleeft hab, aules, waut ekj jedonen hab, daut talst du nu fa nuscht. Ekj hab doch dit jedonen, ekj hab doch dit jedonen, daut es nuscht. Daut es doawäajen goot, oba daut es nich onse Radunk, nä? Daut es eemol wajch. Un aul dee kjennen no Gott komen, waut doa aun am jleewen doonen. Nu es et dan een Unjascheet aul, wan wie disen Gloowen haben, daut jieda eena, un wie seenen daut uk, daut doa soo, wua Jesus en Johanes säd, daut hee es de Däa, un doa woat kjeena nom Voda komen, buta derch am. Hab wie daut eemol kloa, waut daut doa wiesen deit. Hia soo haud wie eene groote Striep aunjebut von onse Selfstjerajchtichkjeit, von onse ieejne Dinja, waut wie aules Scheenet jedonen hauden, haud niemols waut doa jebrocht. Un nu hab wie dit doa, un dit rieekjt ons too. De Gloowen aun Jesus Christus, daut hee haft aum Kjriez jedonen, daut rieekjt ons too, om jerat to woaren. Hia soo hab wie eemol Johanes 6, 44, un dis Varsch, dee sajcht, doa kaun kjeena nom Voda komen, buta Gott deit am trakjen. Wan Gott am trakjen deit, dan kjemt hee doa äwa. Oba weet jie, waut een Problem es mank ons vondoag? Wie proowen de Menschen hia äwa to joagen. Wie wellen maunchmol met Jewault jemaunt bekjieren. Daut schauft nich. De Jeist Gottes mott dän trakjen. Wie haben niemols, wie haben kjeenmol jeseenen en de Bibel hia von, uk von Jesus, daut een Mensch sajcht, du motst. Noch kjeenmol. Ekj hab et nich jefungen, buta jie muchten haben. Daut mucht eene aundre Äwasatunk sennen. Oba dee Äwasatunk, waut ekj hab, hab ekj emma jefungen, daut Jesus sajcht, komm. Daut es een Trakjen. Un daut es een sea groota Unjascheet, wan wie to onse Kjinja gonen froagen, west dit doonen? Dan sajen see opp eemol, jo, ekj well. Oba wan see sajen, du motst dit doonen, dan wuarom ekj nich well? Nä? Hab wie daut mol jemoakjt? Krakjt dis Unjascheet es daut tweschen ons. Wie kjennen doa hankomen, oba wie derwen nich. Een Maun deed mie latst eemol aunroopen. Hee es von Mexiko. Hee es mol en de Mission jewast. Utlaunt somewhere. Nu es hee nich mea. Nu jeit hee doa en een Jeschaft un doa sent een poa eldre Mana. Un hee well dee doa bejreessen. Un dee bejreessen am nich. Sajcht hee, wie doonen nu nich bejreessen wäajen dise Krankheit, waut doa es. Un dan säd hee lota to mie, wan ekj noch en de Mission wia, soo aus ieescht emol, dise Oolakjes wudd ekj han boolt em Himmel nenjegrult. Un doa docht ekj soo, ha, kjeena woat em Himmel nenjegrult sennen. Jieda eena, waut woat em Himmel sennen, dee woat doa sennen, wäajen hee haft wullt sennen, nich wäajen ekj dän han nenjegrult. Es daut nich kloa? Gott well kjeen Mensch met Motten em Himmel han. Dee jeft dän de frie Entscheidunk. Oba wie wellen dän manchmol han, nä? Wie wellen meist krakjt met Jewault. Dan hab wie veleicht noch een bät Form un hia mott dee derch, om daut dee doa aunkomen. Daut es oajch. Daut es gaunz oajch, waut wie, wan wie soone Enstalunk han. Daut es wada opp de Religion, nä? Ekj kjrieech disen Varsch, waut wie en Reema 5, 1 han, daut sajcht doa eemol, ekj woa hia Huachdietsch läsen, sajcht: „Nun wir dann sind gerecht geworden durch den Glauben, so haben wir Frieden mit Gott durch unseren Herrn Jesus Christus.“ Wan wie daut han aunjenomen, un wie daut seenen dan, daut miene Woakjen, aul mien Goodet, aul mien Jelt, waut emma ekj jedonen hab, daut rieekjt nich too, toom jerat woaren. Un wie sent äwa dise Radunk haben aunjenomen, dan opp eemol, dan sajcht et hia en Reema 5, Varsch 1, wie sind gerecht geworden durch den Glauben. Ekj hab daut vestonen, daut es een groota Unjascheet, wan wie een Mensch proowen sajen, wan jemaunt kjemt un sajcht: „Na, waut mott ekj doonen, daut ekj kaun jerat woaren?“ Jo, du motst onbedinjt soo dit sennen, du motst soo sennen, un dan jäw wie dän eene Form. Weet jie waut, dän eene Form jäwen, daut es uk fein, oba wan wie dän daut Rajchte jäwen, wan wie sajen: „Du motst no Jesus komen met diene Sind.“ Daut schauft nich, wan wie aulahaunt bie de Bibel wellen waut oppformen. Okay, nu hab wie hia soo daut aundre Bilt, nu es de Tootrit toom Äwagonen. Un Gott sajcht, wie woaren soo woaren, soo aus hee es. Un daut es nich, daut ekj Gott hab proowt auftomolen. Wäajen Gott haft kjeenmol wäa jeseenen, soo aus ekj toom Aunfank säd. Oba daut es een Unjascheet. Gott sajcht, hee haft ons no sien Äbenbilt jemoakt. Un dan, wan hee haft ons no sien Äbenbilt jemoakt, dan kjenn wie ons veleicht een bät een Bilt väastalen, woo am dan kaun jeloten han. Oba daut es nich, waut et werkjlich es. Un hia soo hab wie en disen Varsch, Johanes 16, Johanes 14, Varsch 6, Woaren dän Varsch mol läsen. Doa sajcht Jesus, hee sajcht eemol soo, dan sajcht hee: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Doa woat kjeena nom Voda komen, buta derch am." Mie es dit Bilt kloa, waut daut hia wiesen deit. Aules, waut wie hia nojebiet haben, daut rieekjt nich too. De Mensch kaun 200 Joa läwen ooda 500, dee woat nich daut Jebiet haben, waut aun daut. Niemols. Daut es noch väl too kort. Un dan sajcht Jesus, Jesus es dit, Johanes 14, Varsch 6, sajcht hee: "Ekj sie de Wajch." De Wajch haft hee doa jemoakt. Dan sajcht hee: "Un de Woarheit un daut Läwen, un doa woat kjeena no de aundre Kaunt komen, buta derch am." Mie pausst daut doa bowen, wan dit hia noch met hecha wia. Un Johanes sajcht daut von hee es de Däa. Wan doa ne Däa es, dan pausst mie daut Bilt noch bäta aun. Weet jie, waut een Problem es? Väle Menschen komen bat hia soo. Bat daut Kjriez sent aul sea väl Menschen jekomen. Oba dee gonen trigj. Wäajen daut, waut enne Welt es, daut lat soo scheen, see wellen daut fausthoolen. Un doa mott wie uk met schaufen, emma wada. Daut wie nich woaren soo denkjen, soo aus ekj aum Aunfank säd, ekj sie nich een gooda Mensch, ekj sie nich een schlajchta, un dan well wie hia soo tweschen sennen. Oba wie wellen nich äwagonen un wie wellen de Radunk nich gaunz aunnämen. Ekj weet daut, ekj läs noch mol enne Bibel, jo, hia soo es de Radunk, daut weet ekj. Jo, ekj weet, waut Johanes 3,16 sajcht, ekj weet, waut Johanes 5,24 sajcht, oba dan saj wie, no, doa soo äwagonen, daut doo ekj nich. Dan sie ekj von nich, dan sie ekj äwajeschoten. Väl Menschen, waut daut aunnämen, dee sent äwajeschoten. Ekj wia 17 Joa oolt, wan ekj dee Beläfnis kunn haben, daut Jesus fa miene Sind wia jestorwen. Ekj wia en daut Darp met de Jugend toop. Wie haben väl jesenkjat, een Darp met daut aundre, met Buddlen, haben ons twei jeschnäden em Jesecht, eena dän aundren. Un doa wort nuscht jedonen. De Jugend, jo, de Jugend, dee doonen sikj bloos uttoogen. Jo, daut es normal. Dän Dach, wan ekj mie bekjieed, von 17, dan sauten de Lied toop un äa Stonen un säden soo: "Hab jie jehieet? Jan Thies es jehaun, es äwajeschoten." Ver däm, waut ekj aul dit Schlajchte deed, ekj haud soogoa eene Gun jenomen, ekj wull jemaunt scheeten, wort nuscht jesajcht. Ah, daut sent je bloos de Jugend, dee toogen sikj bloos ut. Oba dän Dach, waut ekj wia dit aunjenomen, waut ekj daut Bilt bejäajent haud, waut ekj Jesus haud bejäajent, dan säden see: "Ah jo, nu kjikj mol, nu kjikj mol no dän scheenen Jung. Dit es, waut hee jedonen haft, nu saj ekj, nu jleeft hee seelich." Dit es, waut passieren woat. Välmols bie ons krakjt soo. Veleicht hab ekj uk soone Enstalunk äwa jemaunt. Wan wie hia nich äwagonen, daut Kjriez opp ons nämen, dan woa wie nich jerat. Wie hauden eene Unjahoolunk de latste Doag met jemaunt un dan fruach hee mie: "Waut es een Kjriez droagen?" Wie seenen noch mol, veleicht es eene Famielje, dee haben een schwakjet Kjint, un daut moakt gaunz besorcht, nich? Un dan saj wie, dee haben een schwoaret Kjriez to droagen. Daut es uk. Oba hab wie jedocht, daut es nich de Radunk? Jemaunt sajcht soo, ekj hab, see haft, daut es eene oole Taunte von Utlaunt, un see haft noch emma een kranket Kjint jehaut, un dee jleeft eefach, see haft sikj dän Himmel vedeent. Ekj hab vestonen. Daut sent uk Dinja, waut wie proowen doa naun to buen, un wie wellen onen Jesus em Himmel nenn. Dit eene Leet, daut sajcht: "Waut es de Ieed onen Jesus? Waut es de Himmel onen Jesus?" Daut es dan nuscht, nich? Daut Varsch doa, Johanes 1,12, woa wie dän noch eemol läsen, daut sajcht: "Dee, waut am oppnämen un aun am jleewen, dän jeft hee daut Rajcht, Gott sien Kjint to woaren." Ekj hab hia soo een Varsch, waut ekj well ons aula oppjäwen, dän utwendich to lieren. Mie es dis Varsch sea wichtich, daut es 1. Johanes 5,12. Disen Varsch, ekj jleew, et es needich, daut wie noch mol ons eene Aunstrenjunk moaken. Kjinja motten je meist krakjt eenen dän Dach lieren enne School, nich? Un wie doonen je veleicht eent ooda twee daut Joa, nich? Oba hia es een Varsch, dee sajcht, 1. Johanes 5,12, daut sajcht: "Wäa Jesus haft, Un dee haft daut Läwen. Wäa Jesus nich haft, dee haft nich daut Läwen. Krakjt endoont waut de Mensch aules derch haft, krakjt endoont woo väl Krankheit dee derch haft, un onen Jesus, dee es nich wadajebuaren, dee es nich doa. Un mie es de Varsch sea wichtich. Woa wie noch daut latste Bilt bekjikjen. Hia soo hab wie disen Varsch, Johanes 5, 24. Daut sajcht: Wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wer mein Wort hört und den glaubt, der mich gesandt hat, der hat ewiges Leben und kommt nicht zum Gericht, sondern er ist vom Tod zum Leben hindurchgedrungen. Dis Varsch, dee sajcht hia eemol, wäa aun am jleeft, un dee haft eewjet Läwen. Un dan woat ons daut jesajcht, daut äwaje wudd ekj aun aule jleewen, ekj jleew, de Bibel es de Woarheit, daut jleew ekj, daut schrift hia doa väa, daut es de Heilje Schreft. Oba dit kaun ekj nich jleewen. Väle Menschen doonen vondoag soo daut räden. See sajen, wie kjennen daut nich weeten, daut wie jerat sent. Jo? Waut es daut dan, wan wie daut nich kjennen weeten? Wan, dan haud je Jesus uk nich doa aum Kjriez jestorwen. Wan wie onse Jerajchtichkjeit kjennen derch onen Jesus oppbuen, dan haud je hee nich daut aula derchdurft. Un dit sajcht hia, daut wie han eewjet Läwen. Wan wie eewjet Läwen han, wan wie woaren äwajegonen gonen sennen en Eewichkjeit nenn, dan hab wie kjeene Klock mea, kjeene Ua, kjeenen Kalenda, nu es Somma, nu es Winta, nu es dit. Dan kaun ekj derch Haufen gonen met een Jefriesen doa 100 Joa spazieren un dan de aundre 100 Joa met Pontius Pilatus un dan soo doa. Tja, wie gonen, wie han kjeene Tiet. Woat daut nich scheen sennen? Vondoag mott wie emma, hey, daut, ekj hab een Appointment un aules mott oppjespält. Em Himmel woat nich soo sennen. Doa kjenn wie aula toop sennen un doa kjenn wie vetalen un vetalen. Un kjenn met Petrus vetalen, veleicht dän noch äwen froagen, woo daut doa haft jegonen opp däm Schepp, wan daut soo schockelt, ekj weet nich waut aules. Ekj well nich sajen. Oba daut sent bloos Jedanken, waut bie mie dan noch mol dreien. Eewjet Läwen. Daut es schwoa fa ons plautdietsche Menschen, dit Wuat to sajen. Ekj läw nich eewich, wiels ekj soo scheen sie. Ekj hab nich doawäajen daut eewje Läwen. Ekj hab nich doawäajen daut eewje Läwen, wiels ekj aules dit doa hab nenjebut. Ekj hab doawäajen eewjet Läwen, wiels Jesus mie daut jeschonken haft. Wiels hee ons daut jäwen deed. Bloos doawäajen. Nich wäajen aul daut aundre. Ekj hab hia noch toolatst een poa Varsch, waut ekj well läsen. Hia soo Hebräa 10, 22 un 23. Hia sajcht daut eemol: Doawäajen well wie to Gott komen met een oprechtet Hoat un een Gloowen, derch daut Bloot Jesu Christi, waut ons haft von daut schlajchte Jewessen rein jemoakt. Un dee haft ons rein jewoschen von onse Sind. Hia rät et von met Wota, oba wie weeten, daut Wota kaun nich Sind reinwauschen. Oba dis Varsch jeft een bät soo, krakjt soo aus wan wie ons wudden han mol met Wota jewoschen, nich? Dan woa wie rein. Oba dit es ennalich un daut meent derch dän Gloowen. Un dan de 23. Varsch, hia sajcht et, wie sellen fausthoolen aun de Hopninj. Wan ons Dinja woaren bejäajnen, daut wie nich opp eemol woaren soo denkjen, dit waut ekj jleew, daut es doch vejäfs. Un daut sajcht, ekj woa läsen, sajcht: Halte an deiner Hoffnung fest, zu dem wir uns bekennen, und lasst euch durch nichts davon abbringen. Ihr könnt euch felsenfest auf die verlassen, weil Gott sein Wort hält. Wie kjennen gaunz faust opp dit truen. Wan de Bibel sajcht, daut dee jeft ons eewjet Läwen, dan jleew ekj daut. Un daut sajcht, wie wellen daut fausthoolen. Un wan wie waut fausthoolen doonen, un daut woa wie dan uk gaunz hopen, daut wie han daut rajchte faust, nich? Woa wie ons Moot moaken en daut, un daut waut wie weeten, waut ons äwafieet, daut woa wie fausthoolen. Dan hab ekj hia disen Jedanken, daut Jesus es de eensje Wajch, waut en dän Himmel jeit. Soo, nu well ekj nich sajen, daut wie nich sellen Kranke besieekjen. Ekj well nich sajen, daut wie nich sellen Jelt jäwen to de Kjoakj. Daut sent aules Dinja, dee bruck wie doonen. Oba woa wie daut kloa han, daut es nich onse Radunk. Emma enne Kjoakj sennen es scheen, oba daut es nich miene Radunk, daut es, wan ekj bruck daut, nich? Ekj hop, junt es daut toom Säajen jewast, mie licht aun met junt toop to bäden. Wudd paussen, aus wudd wie oppstonen toom bäden. Herr Jesus Christus, wie komen no die, wie danken fa dien Wuat. Wie danken fa daut wie daut derwen läsen, daut wie nich derwen derch onse Woakjen no irjentwaut jerat woaren. Herr, wie haben soo väl mol vesocht, schmocke Menschen to sennen, goode Menschen to sennen. Un Herr, wie haben daut nich jebut. Un wie seenen daut uk, daut aundre daut nich buen. Un dien Wuat lieet daut uk kloa. Oba Herr, wie weeten daut, daut du best de eensje Wajch, waut en dän Himmel fieren deit. Un wie danken doafäa, daut väle von ons sent aul derch dise Däa jegonen. Un du roopst noch mea. Un Herr, schenkj daut uk, daut wie woaren Menschen halpen, soo aus dien Wuat daut sajen deit, doa kaun kjeena no die komen, buta daut du deist an roopen. Wie froagen, daut du wurscht jieda eenen säajnen, halp, daut wie woaren ons von die fausthoolen un daut du woascht jeloft woaren derch dit aules. Wie bäden dit en dienen Nomen. Amen. Näm die Plauz.